Así va quedando nuestro bacalao en salsa de coco, con arrocito blanco y habichuelita hecha por mamá. Ustedes escuchan una voz ahí al fondo, esa es Naomi, cariñosamente Nomi, mi nieta. Como le digo, eso queda sabroso. La salsa de coco le da un gusto al bacalao como si fuera cangrejo. Oh my God, señor, ustedes tienen que probar esto. Y sencillito, desalan el bacalao, lo desmenuzan a su manera. Recuerden que esto es sin miedo al éxito. No somos cocineros, no somos chefs, pero ahí le llegamos. Bacalao en cremita de leche de coco. Miren qué chulada. Ay, no, no.